أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala, so agjaar agjaar Allah tebareke ve teala te anel tumen te sikljoven o din leskoro subhanahu ve teala, sebepi odova Allah tebareke ve teala te džanen deka sekas dela le barvalipe. Ka vakerava barvalipe, vakerava dunjalučko barvalipe. Soske sekas dela le barvalipe? Rešenje koj te vakerel, ome, o Allah tebareke ve teala na dela sekas barvalipe. Isi manuša kola so tane čorore. Ome vakerava Allah sekas dela barvalipe taro aspekti, nekaske barvalipe tano te ovel le but pare. Agjaar? Znači, ov tano barvalo. Ama nekaske palem barvalipe tano džabe te ovel le pare ako nane le maksum. Ov bi dela sa po barvalipe, te ovel le samo maksum. Znači, leske barvalipe maksum. Nekaske barvalipe džanea li soj? Jekh puti te dikhel. Nane le vid, na dengja le o Allah vid. Hem neko jekh puti samo te dikhel, leske tano odova najbaro barvalipe. Ov sa bi dela po barvalipe, samo jakha te oven. Nekaske tano barvalipe jekh puti te šunel. Nekaske tano barvalipe jekh puti te phirel, sakate tano ki količka. Nekaske tano barvalipe jekh puti zikri Allahe te kerel. Znači, taro manuš zavisinela soj tano leske najbaro barvalipe. Koga kirana amen amende, amen isi amen sa akava so na bangem. So značinela deka amen siem taro barvale najbarvale. Hem adaleske te vakera elhamdulillah Allaheske, so Allah tebareke ve teala kergja amen, te uputinel amen ko sirati, te sikljova leskoro dini. Soske Allah tebareke ve teala sekaske na smilujnela be te sikljova najbaro barvalipe. Vakergja Ibn Tejmije, rahimehullahu teala, mule o najbarvale, o najbarvale manuš preselingje tari akaja dunja, a nane le pea o najbaro barvalipe. Akava sine čudno, akava o najbarvale tari akaja dunja preselingje, a nane le pea o najbaro barvalipe. Adava tano vakerela o džandipe bašo Allah tebareke ve teala. Na džanena sine koj Allah tebareke ve teala. Hem taro adava ka dikha deka najbaro barvalipe tano ilmi. Te le znajne ko anav Allaheske tebareke ve teala. Adaleske koga ka dikhe, koj najveke darala taro Allah tebareke ve teala, sar vakerela Allah, najpoveke taro Allah darana okova kova so isi len znajne. Soske tu našti te obožavine Allahe, našti te kere leske ibadete Allaheske, sa džikote na pendžarea koj o Allah tebareke ve teala. Agjaar? Avdive ka družina amen nakratko, samo kratko ka objasnina kozom tano o vrednost manuš te lel znajne. Pogotovo te lel znajne koja soj tano astudin znajne, akidetsko znajne. Znajne koja soj manuše kerela le te ovel muslimani, ko sprotivno ako adava na džangja, nane te ovel muslimani. Soske asavke prvo lekcija počmine, soske sa džikote na džane o vrednost adalesko te la znajne, amen nane te ovel amen morali te la znajne. Mora te džana soske trebela te la znajne, hem kova i tano o prvo, hem najbitno znajne. Prvo, isi ajeti ko Kur'an Azimušan, poznato sarinenge amen. Dikhen sar o džande manuša, o alimija tumačingja kava ajeti. Allah vakerela: "Ikra bismi rabbikellezi halak." Uči ko anav te Gospodareske kova so stvorinela. Akava i tano o prvo ajeti kova so Allah tebareke ve teala objavingja le e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. Znači, prvo puti. Samo so dikhle Džibrile alejhi selam, prvo ajeti sine akava mu, agjaar li? Dobro. Ako Džibril alejhi selam naredbaja taro Allah prvo vakergja akava e poslanikoske alejhi salatu ve selam, so mudrost isi ko akala duj trin lafi, so odoborom važnost isi ko akala duj trin lafi, so prvo ajeti Allah tebareke ve teala objavingja. Dikhen. Te mangena, te mangena tumen, pišinen tumenge akava. Sar tumen mangena, agjaar. Ali mangava samo te objasninav tumen te haljoven soske amen ka la znajne. Ikra, uči, neli? Ili čitin, ili doznaj. Agjaar? Aja kate tere ka mukha o prevod na. Uči. Primer. Dikh. Vakerela o Allah tebareke ve teala: "Ikra bismi rabbikellezi halak." Učin ko anav te Gospodareske kova so stvorinela. Ja, ikra bismi. Učin ili siklo, ajde, siklo. So te učinel o poslaniko alejhi salatu ve selam? So mangela te vakerel leske o Džibril alejhi selam? Sa dži kote, o alimija tumačinena akala lafija. Vakerela, akaja tani naredba taro Allah, vakerena o alimija. Ako nešto o Allah naredinela, znači naredinela leske prvo te siklol o din, ja, te ovel le so? Ilmi. Džandipe. Džandipe te ovel le bašo Allah. E poslaniko alejhi salatu ve selam. Soske dodeka na siklovea, našti džanea koj o Allah. A dodeka na zapoznajnea Allahe tebareke ve teala, našti darea lestar, našti mangea le, na džanea kase isi tut buti. Agjaar? Znači, prvo koga zapoznajnea, prvo zapoznajnea leskere sifatija. Koj o Allah? Ja, leske prvo učin. Ama, ako Allah tebareke ve teala naredingja leske nešto. Adava o alimija koga definirinena i naredbe Allaheske, soj ibadeti, vakerena, ibadeti tano sa odova o Allah so mangela, hem tano zadovolno odoleja, hem o manuš ibadeti šaj te kerel sa moja, kalbeja, hem deloja. Agjaar, akala, ko akala trin bukja šaj te kere ibadeti Allaheske tebareke ve teala, hem ko akala trin bukja šaj te iklove taro dini Allaheskoro tebareke ve teala. E akana ko Allah, vakerena o alimija, vakergje poslanikoske alejhi salatu ve selam prvo te učinel. Adava značinela deka nešto naredingja leske, agjaar? Dobro. Ako o Allah naredinela amenge nešto, hem tano zadovolno te učina, adava sar vakerena, sar vakerena pe? Ibadeti. Znači, ikra ili prvo vakerela leske te kerel leske ibadeti. Ama savo ibadeti? Ilme. Ilme, džandipaja. Dikh. Okej? Pa ikra, bismi, učin, siklo, podučin. E akana, akate, ko prodolženje, ikra bismi rabbike. Bešela. Dikh. Ko ka čhiva agjaar da? Akana avela učin ili siklo rabbike, znači ikra bismi rabbike, e akana vakerela leske te učinel ko anav pe Gospodareske. Znači, uči, siklo ko anav te Gospodareske. E akana. So i akava ko anav te Gospodareske? Vakergjem deka učibe tano ibadeti. Ilmi. Agjaar. Mangela o Allah, akana alimija vakerena, te vakerel leske: ker ibadeti ko anav te Gospodareske. Ili le znaenje ko anav te Gospodareske. Sekova znaenje kova so alela pe bašo Allaheskoro zadovolstvo, adava vikinela pe ibadeti. Ama ako nane ko anav te Gospodaresko lendo džandipe, tu šaj lea dunjalučko džandipe, adava nane zabranimo. Ama vakerava islamsko džandipe. Koga neko istekninela le sebepi te sikavel pe, sebepi te ovel le kibri, te natprevarinel pe nekase, te dokažinel pe deka ov tano džando, adale džandipastar nane hajri. Našti te ovel hajri. I adaleske vakerela učin, siklo ko anav te Gospodareske. Ili ker ibadeti džandipaja, ilmeja, ko anav te Gospodareske. Vakerela o Ibn Kesir, rahimehullahu teala. Ko anav te Gospodareske, i rečenica značinela usmerin to ibadeti, usmerin to ibadeti te Gospodareske. Džanena li sar vikinela pe? Tevhidul uluhije. Usmeribe ibadeti samo Allaheste tebareke ve teala. Hem vakerela, o Allah tebareke ve teala kate sikavela le poslaniko alejhi salatu ve selam deka plo ibadeti trebela te usmerinel le pe Gospodareske, adava vikinela pe el uluhije. Ili usmeribe ibadeti ko anav te Gospodareske. Tevhidul uluhije. Adava so amen pučina. Deka akana jekh rečenica so značinela. Učin, siklov, podučin. Ama adava ker le ko anav te Gospodareske. Te šaj te ovel tut tevhidul uluhije. Dobro. Ikra bismi rabbike ellezi halek. Ikra bismi rabbike ellezi halek. Akana kate pišina agjaar. Ellezi halek. E, akana te dikha so akava. Učin, ikra bismi, siklov ko anav te Gospodareske, okova kova so, ellezi halek, okova kova soj el Halik. Akava tano Allaheskoro anav, Halek, tano o Allah stvoringja, ama ov vikinela pe el Halik, okova kova so stvorinela. Koga ka spomnina celo ajeti, značinela, učin ili siklov ko anav te Gospodareske, kova so stvorinela. Dobro, dobro. E, vakerela leske Allah, te kerel leske ibadeti, ikra, sav ibadeti, džandipaja, vakergja. Hem adava te usmerinel le samo pe Gospodareske, ikra bismi rabbike, adava vikinela pe tevhidul uluhije. E akana, ellezi halek, znači, ikra bismi rabbike ellezi halek, učin, siklov ko anav te Gospodareske kova so stvorinela. Stvoriteli, stvoriteli, ko islam, akaja vrsta taro tevhid sar vikinela pe? Stvoriteli. Amen sar zapoznajnaja e Allahe? Taro leskere priroda hem nadprirodna sile. Primer, koj stvoringja i mesečina? Allah. Dobro, koj stvoringja o kham? O Allah. Koj stvoringja o planine? O Allah. Koj mukhela bršim tari nebesa? O Allah. Koj mukhela plodi tari phuv? O Allah. Koj stvoringja amen? O Allah. Koj stvoringja e džinen? O Allah. Koj stvoringja e melekon? O Allah. Ako ov stvoriteli, agjaar, ako ov Rab, Gospodari, taro adava lafi, savo vrsta taro tevhid ikljola? Er-rububije. Dikh akana. Prvo sikagja le te usmerinel po Gospodareske po ibadeti, adava značinela uluhije. E akana sikavela le deka ov tano ellezi halek, okova kova so stvorinela, sikavela le ko akava ajeti da tevhidu rububije. Dobro. Ande, vrsta taro tevhidi si. Tevhidu rububije, uluhije, esma ve sifat. Agjaar. Ajde dikh akate, isi li esma ve sifat? Ajde razmislin. Nik. Ikra bismi rabbikellezi halek. Vakergjem halek, tano stvorinela, ama ov tano el Halik. Stvoriteli. Ki krajka, akava so crtingjum i linija tano Halek ili ov tano el Halik. Esmai ve sifat. Tevhidu esmai ve sifat. E, akana, te keda sa akava. Sar so tumačinena o alimija. Jekh tikno ajeti o Allah objavingja prvo e poslanikoske, a but baro značaj isi le. Agjaar? Prvo vakergja leske: Ikra bismi, učin, siklov, a vakergjem deka o učibe, ako o Allah naredinela te učine, adava tano više ibadeti. Agjaar, soske ibadeti tano. But i bitno te džana so i definicija taro ibadeti. Ibadeti tano sa odova so o Allah mangela, hem tano zadovolno odolea. Taro čhibjakeri ibadetija, kalbeskeri ibadetija, hem deloja ibadeti. E akana, ako ov naredinela leske poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem te učinela, adava značinela deka akava tano ibadeti džandipa, te lel džandipa, adava tano ibadeti. Vakergjem, adava značinela dži akate ikra bismi. Agjaar? Dobro. Znači, naredinela leske te kerel leske ibadeti, ama prvo te pendžarel le, soske dodeka na pendžare Allahe, sar ka dara lestar? Sar ka džane koj o Allah, sar ka učine o dini, sar ka ovel tut ljubov sprema leste, sar ka ovel tut počit sprema leste, ako na džanea koj o Allah? O Allah nane dura adalestar, o Allah tu sar manuš. Pa ko ka vakera Omer, Selman, Ersan, Allah, Sabri, ma te ovel razlika. Na, na, na. Allah, Allah tano nešto javer, nešto but vozvišimo, nešto skroz javer. Slučinela pe. Pa adaleske akala prvo tu sikljov koj o Allah, prvo ajeti, znači, pazin, akava tano prvo ajeti mukh e poslanikoske. A adava tano ibadeti, ama vakergjem deka o ibadeti tano sa odova so Allah mangela hem zadovoljno odolestar. Dobro, akala duj rečenice, ikra, bismi, tano ibadeti, o Allah čhivgja le te učinel, agjaar prvo te učinel o dini. Dobro. E samo slučivaja panda akava da Rabbike, e akate više akana vakerela leske kaske, ko anav te kerel akava ibadeti ov. Vakerela leske učin tu, ama ko anav te Gospodareske. Znači, ker ibadeti, ama adava ibadeti ilmi, ker le ko anav te Gospodareske. Sar vikinela pe odova? Tevhidul uluhije. Sekov ibadeti usmerimo Allaheske, pa makar te vazde čečkalica tari phuv, sebepi Allaheske, adava tano ibadeti ko Allah. E akana tuke dužno tano adava ibadeti te usmerine le samo te Gospodareske, adava značinela, vakerena o alimija, deka sikagja le so? Tevhidul uluhije. Prvo sikagja le so ibadeti, naredingja leske te kerel ibadeti, posle sikagja le so tevhidul uluhije, deka adava ibadeti mora te usmerine le ko anav pe Gospodareske. Posle čhigjem ellezi halek, ikra bismi rabbike ellezi halek, okova kova so, ko anav učin, sikljov te Gospodareske, okova kova so stvorinela. Vakergjem, tevhidur rububije soj tano? O Allah tano stvoriteli, adalea so ov stvorinela, lea upravinela o Allah, hem odolea so ov upravinela, lea vladinela. Ako Allah stvoringja nešto, neli, le najveke isi le pravo, e Allahe isi le najveke pravo, ov lea te vakerel leske soj halali, soj harami. Hem so te kerel, ov te vladinel adale manušenca. Amen soske mangaja šerijati? Adava tano Allaheskoro pravo, be. Ki phuv. Ov stvoringja amen, ov ka vakerel amenge soj halali, soj harami. Niko javer osven o Allah te bareke ve teala. Hem so vakergja, vakergja ellezi halek, odova tano tevhidu rububije. Vakerela ellezi halek, ov tano okova kova so stvorinela, a stvoriteli tano samo Allah. Znači, sikavela le tevhidu rububije, isi ko akava ajeti. E akana, ellezi halek, stvorinela, ama el Halik tano jekh taro Allaheskere 99 anava, adava tano stvoriteli. Sikagja le esmai ve sifat. Ko jekh ajeti o Allah te bareke ve teala, kova so objavingja le prvo e poslanikoske alejhi selam, prvo vakergja leske deka mora te učinel, za te zapoznajnel koj Allah, pa te usmerinel ko ibadeti samo e Allaheske, tevhidul uluhije, hem te džanel deka o Allah tano okova kova so stvorinela e manušen, hem te pendžarel e Allaheskere sifatija, e Allaheskere anava, e Allaheskere svojstva. Ov tano jekh ajeti, ama alimija but tumačingje le, but kergje leske. Ali soj najbitno amare temake tano ikra. Uči. Znači, prvo so vakergja leske tano te lel ilim. Dobro. A pa šaj te pišinav? O, te pišinav se? Dobro, ne, ka... Ili ko ovo? Oj. Dobro. Aj. Može. Pišinav ili ko ovo? Ja. Adava tano prvo časi, mi mangava te haljoven so ustvari tano bitno te lel pe znaenje taro islam. Te šaj, prvenstveno te ova iskrena, molinav Allahe te bareke ve teala te amen iskrena ko lejbe znaenje. Se adava tano but bitno za da amaro napredok te džal, te ovel amenge polokho ko lejbe znaenje. Vakergjem deka prvo naredingja ikra, te učina. Agjaar? Jekh mudrako vakergja. Jekh sovet šužo. Vakerela: nikogaš ma ov sar o manuš kova so biknela kundre. Nego stalno ov sar o manuš kova so proizvodinela kundre. Šungje le akava učenikija leskere, ov kergja dersi, vakergja lenge, kova šungje le učenikija, na haljile le ništa. So mangela na da so akana o kundre akana. I pala, pala, mora sine te pučen le. Vakerela: šejho, so mangea te vakere akana, ma te ova sar o prodavač e kundrengoro, te ova sar o proizvoditel e kundrengoro. Vakerela: ko životo. Vakerela, primer, ako džaja ko prodavači so biknela kundre, prodavači ov. Khuve andre, rodea lestar broj. Ov samo dikhela dali isi le broj. Ako nane le taro adava modeli asavko broj, ov vakerela tuke nane man asavko broj. So značinela to problemi te kundrenca nane rešimo. Ama ako džaja akala ko proizvoditeli taro kundre, samo ov pučela tu kova broj, te dela tuke 42. Adžiker, harica kana ka kerav le. Tak, tak, kerela tuke 42. Dela to problemi rešimo. Mangela te vakerel lenge: Ma oven manuša kola so stalno samo ka mangen nekoj te anel tumenge ko gotovo znaenje ili slično. Nego oven taro manuša ko tumen ka rešinen o islamska mesele hem o prašanje hem slično. Znači, len znaenje, oven džanle, sar so o proizvoditele kundrengo so rešinela odma problemi. Nane samo te pučen, nego te le znaenje tano but bitno, vakerela. Halal, vakerela jekh leskiri mudrost, koja so čačipaske tani jekh taro najšuže mudrostija. Javer slučaj isi, učinkerela jekh taro alimija tevhid. But berša gele sikljovena soj tevhid, soj tevhid. Akala te vakeram, halile so više tevhid, kedinge pe okova o studentija, pa čingja pe ko vreme taro Muhammed bin Abdul Vehhab, jekh taro leskere unukija. Hem vakerela, e, dobro, akala šaj te vakere šejhoske te la nešto znaenje fi. Sa tevhid le amen kala znaenje, pa džanaja više adava. Kedinge pe gele, akala šejh, akala te sikave amen harica fi. Akala mangena fi te sikljoven, pa važi. Dikhen akana so značinela tevhid. Nane samo te vakere maj, nego te haljove kalbea tano celo buti. Ov te isto to dile so kerela le, ola kedime te len znaenje, ov zakasninela. Ov nikogaš na kergja, nikogaš na zakasningja. Zakasningja. I akana so slučingjola, akava sigjarela andre o šejho, khuvela andre ola. Dikhena akala šejh so i buti be so zakasningja, akava ozbudimo šejho. A ov vakerela so dikhlum akana ko drumo be. Akala adava tano apsurd. Akala so dikhljan šejh, vakerela dikhlum, vakerela sar jekh čhavo marela pe daja. Akala subhanallah. So kergja, misal, o gunahi ko Allah tebareke ve teala, kova začudime, kova. Nešto. Taj sutno dive. Pali, o šejh, pali zakasnina, ova pali nane. Namerno kerela, lenge khuvela andre, ama smirimo šejh. Nane sar prethodno panikaja. Akala šejh be, so slučingja, akala pali me dikhlum, vakerela nešto. Ama ova akana namerno šudreste ponašina, opet te dikhel len so haljola taro tevhid. Akala so, a vakerela dikhlum jekhe manuše sar lele jekh bašno te čhinel, vakerela javereske, ko anav nae Allaheske. I ola, o, pale, o, pale. Haliljan la akana? I o šejh vakergja len, akala šunen. Panda but berša trebela te učinen soj tevhid, pa pala ko adava te učinen soj fikh. Džanea li soske? Dikh koja panika vazdinge bašo gunahi. A dikh koga ki vakergja lenge širk kerena, a, nane dukh, nane ljubomora bašo Allaheskoro tevhid. E, adaleske prvenstveno kova so manuš mora te lel znaenje, tano akidetsko znaenje. Soj adava la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Vakergja o poslaniko alejhi salatu vesselam: Bunijel islamu ala hamse. O islam temelinela pe ko pandž stubija. Vakerela, prvo stubo leskoro, prvo leskoro stubo, akava šaj te pišine. Vakerela, šehadetu en la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Šehadet. Vakerela, ve ikamu salah, namazi. Te kldine namazi. Ve itai zeka, te den zekati. Ve saumu Ramadan, te postinen masek Ramazani. Ve hadžul bejti men istetae ilejhi sebila. Hem te džan ko hadž, ako isi tumen možnost. Hadž. Sa vikinena pe akala ko islam? Akala i tane islamska šartija. Šartija. Pišinen akala. Dobro. Šaj li akana amen te dža ko hadž? Ama koga pučela amen nekoj, soj adava la ilahe illallah Muhammed Resulullah? Soj adava tevhid? Sar delinela pe o tevhid? Soj adava kufr? Savo kufr ikalela tari vera? Soj adava širk? Savo širk ikalela tari vera? Soj adava tagut? Kozom vrste taro taguti isi? Soj adava kufri ko taguti? Te vakera. Vala, na džanaja. Ma ko hadž gelem. Dobro. Šaj li te postina Ramazani? Te kera agjaar, šaj li zekjati te del, slično? Na. Soske? O temelja tane sar skale. Prvo skala tano tevhid. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Znači mora prvo akava te sikljova. Pa posle te dža akate. Savo dokazi? Jek dive o poslaniko alejhi salatu ve selam lele Muaz ibn Džebel te bičhalel le ko Jemen, ko ehlul kitabije, ko hristijanja, ko jahudije, te povikinel len ko din. So vakergja leske? Vakerela, o Muaz, prvo so ka vakere lenge tano, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Prvo ka povikinel len ko prvo stubo. Pazin, togaš sine objavimo o propis namazi te kldinel pe. Ov džala ko narodo, vakerela leske o poslaniko sikavela le, a voedno hem amen, o redo sar lela pe znaje. Vakerela, prvo so ka vakere lenge Muaz tano, vakerela, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hem dikh so vakerela akana o poslaniko, so i najbitno. Koga ka dikhe deka ola halile soj akava. Halile, togaš vaker lenge deka o Allah kote kotar o dive hem tari rat propišingja lenge te kldinen pandž vakte namazi. Koga ka dikhe deka halile akava. Soske? Soske, ja Resulallah? Sar so vakergjem o kuransko ajeti, koga Allah tebareke ve teala dela primer koreno, akava te kerav koreno, agjaar, hem vakerela, lengoro koreno tano zoralo, hem vakerela, dena, vakerela, granka, hem vakerela isi len but šuže plodija. Kasta kate vakergjem o poslaniko, pamtinena akava? Ko vakergjem lafi? Sine. O poslaniko alejhi salatu ve selam kasko, o Allah kasko objasnina ko akava ajeti? O Sejid Kutub, rahimehullahu teala, kerela lafi bašo akava ajeti. Ja, vera da li mi kerela, tamo objasnina šukar bašo akava ajeti. Šaj te pišina akava kate? Šaj. Mi cel tani te haljovim kozom tano ozbiljno akava so ka učina. Vakerela. O koreno tano, vakerela, pa vakerela o Allah, o koreno lengoro tano šukar, adava i tano, vakerela, aslu din. Aslu din. Džanena so i aslu din? Asl tano temeli, temeli, ili šaj te pišina koreno. Sar ko akava ajeti. A din tano vera. Pišina akava. Hem dikh akana. Aslu din, asl tano temeli, din tano vera. Znači, temeli e verakoro tano, so i temeli e verakoro? Ko hadisi kova so na brungjem, kova pišingjum. Sa? Islamska šartija. Islamska šartija, oja, ama so i tano vakergjem o kova? O šehadet. O šehadet. Adava i tano aslu din. Šehadet. Te haljol pe so i la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Vakergja, o koreno lengoro tano zoralo, cvrsto, adava značinela aslu din isi len. Tevhid. Šehadet ili tevhid, isto tano. Dobro. A, o koreno lengoro, vakerela, o koreno lengoro šukar hem dena, hem bajrola granka, neli? I granka džanena li soj? A, islam, bravo. Islam tani granka. A. Islam. Ako isi tu tevhid, koreno šukar, i granka tri ka ovel islam. E, akana, ola dena šuže plodija. Akala i tano plodija. So ave plodija akala? Islamska šartija. Islamska šartija, bravo. Namazi. Dobro, Ersan. Namazi. Zekjati. Hem panda javera ibadeti. Znači, o koreno lengoro šukar, isi len tevhid, dena granka islam, a lengere korenja tane šuže, namazi, zekjati hem slično. Dikh akana. Šaj li te ovel tut kova šukar, plodi šužo, dikh, ama koreno nane tut uopšto, ič na džanea so i akava. Omer sore slanka vakere mange tu dži ko plodi koga man nane ma ni o kaš. Ni islam nane, bizo koreno na bajrola kova. Na bajrola kaš. Na bajrola, ne, ne, ni šansa. I amen ka učina akava so. Soske pučina akava so? Soske mora prvo akava te ovel amen zoralo, pa te šaj akava te khuvel amenge ko kalbi, pa pala ko adava korkori amen, pa khuvela ko kalbi andre ko srce tevhid, avtomatski o širk hem o kufr, kova so najbare neprijatele manušeskere srceske, olo na našen. Gelo jekh taro sahabija ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, nakon so primingja islam, hem vakerela leske: Ja Resulallah, vakerela, man but grevija sine man. But. Akana so ka kerava akana me grevoncar, ja Resulallah? O poslaniko alejhi salatu ve selam irasali le, ma sa leske vakerela: Sa o Allah brišingja. E prifatibaja o tevhid, o islam, sa o Allah brišingja o gunahi. Isto ko manuš kova so ikljola angla ko Allah, sar so vakerela imam Tirmizi. Akana ikljola angla ko Allah tebareke ve teala manuš, a mislila akava. A mislile but gunahija, da? Pa Allah tebareke ve teala ka vakerel: Čhiv le ko dženeti. Soske isi le tevhid, vakerela, koj merela tevhidija, ov ko dženeti ka khuvel. Šaj nekogaš ko džehenemi te ačhol. Ama ko dženeti ka khuvel. Vakerela o Allah tebareke ve teala: Čhiv le ko kova, ko dženeti. E akana ov džala, hem iranela pe ko Allah, vakerela: Ja Allah. Vakerela: A me gunahija? Allah vakerel: Dža, oprostingjum le tut. Ov ka džal, vakerela imam Tirmizi, pale ka iranel. Vakerela: A me bare gunahija, Allah? Nisi amen tikne bare. Vakerela: A me bare gunahija? Pa prenesinela pe, subhanallah, vakerela imam Tirmizi, deka o Allah ka asal. Subhanallah. O Allah džanela sar dolikunela leske adava. Pa vakerela o Allah ka asal, ka vakerel leske: Te gunahija pretvoringjum len tuke ko šukar delja. Samo te halilan soj akava. But i bitno akava te halil, i suština akaleske. Soj aslo din, soj islam, soj adava la ilahe illallah, soj adava Muhammed Resulullah. Bašo akava o poslaniko 13 berš povikungja na to. Džanena li kova vreme tano 13 berš? Ako i tano dobor akava jednostavno, sar so vakeraja sarine, la ilahe illallah. Pa, dobro be, so objasningja lenge o poslaniko alejhi selam 13 berš? A? So objasningja lenge dobor o poslaniko 13 berš? Bi so traka lenge te kldinen namaz. Javer propis. Na, na, samo la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ništo javer. Soske, akava i tano temeli amare dineskoro, amare verako. Akava tano najbitno manuš te halil. Akava ili ka kerel tut te ove džehenemlija, ako nane tut le, ili ka kerel tut te ove dženetlija, ako isi tut le. Hem adaleske prvo uslov taro šehadeti tano, prvo, le isi le efta uslovija, efta točke. Učina len po adar, ne mora te pišinen len, nego samo te džanen. Prvo uslov leskoro tano el ilm. Džan. Soske džandipe? Soske džandipe? To o prvo uslov. O alimi akava cidingja agjaar. Ki kasno, pokasno generacija. Ko sahabija na sine agjaar efta točke, ko tabeina, hem slično. Pokasno generacija. Ali ne e bitno. Ola cidingja adava te šaj manuša te haljoven soj adava. Soske el ilm tano prvo uslov taro šehadeti, džandipe. Soske celo okoja slučaj ko objasningjem le bašo ikra, tano usvaru so hem el ilm. Znanje. Te ovel amen znanje bašo la ilahe illallah. Odova i tano najbitno. Hem amen adaleske kedingjem, amen adava ka učina. Soj adava la ilahe illallah. Adava la lafija la ilahe illallah, lencar khuvea ko islam. Ama len te prekršingjan len, ikljovea da taro islam. Primer. Namazi. Šaj akava te pišinen tumen. Agjaar akana. Koj bilo odgovorinen. Te ovel amen agjaar. So phagelo namazi? Jekh buti koja so phagelo namazi. Sabri. Koja jekh buti phagelo namazi? Hajde. Melaj. Dobro. Dobro, melalipe. Ka sako namaz. Dobro. Ednostavno buti koja so phagela o O namazi tani primer, bravo. Te na ovel tut abdezi. Nane tut abdezi. Ačhigjan tut, posle setingjan tut deka nane tut abdezi. Znači, ko namazi čhigjan tut, nane tut abdezi. Hem akana setingjan tut sred namazi deka nane tut abdezi. Agjaar isi puri namazi? Nane tut namazi. Znači, o namazi phagela, ako nane tut, ako nane tut abdezi. Dobro. Ajde akana agjaar. Posti. Akana sa šerijatska pravila. Sar nane te ovel amenge validno posti, so te falingja amenge, primer. So te kergjem kote kotar o posti, nane te ovel amen posti, ka phaga o posti. Te piljam pani. Bravo, znači, te piljam pani. Te piljam pani, nane tu posti. Posti. Soske? Soske, amen, ko posti, mora ma te pija pani, ma te ha, mora sa dži ko iftari, neli? E, pa, tari sen šartija, dobro. E, akana. Ko hadž? Zekjati. Dobro, hajde ko zekjati. So phagelo zekjati, primer, sar nane te ovel amenge prifatimo te dengjem zekjati. Ako na dengjem tačno posto, kozom so trebela, primer, isi tu zekjati, trebela te de 2,5 posto. Hem tu vakere me ka dav 1 posto. Ili te de ekvaš barvalipaske, ekvaš. E, ili ekvaš barvalipaske te de zekjati, ekvaš ma te de, vakere, akava berš ka dav ekvaš barvalipaske, okova berš ka dav okole barvalipaske, ekvaš so ka ačhol. Isi tu zekjati ko Allah? Nane tu zekjati ko Allah. E, dobro, akana. Sa akala bukja isi nešto so phagela le. E, akana o šehadeti so phagela? Širk. O šehadeti? Mora nešto šehadeti da te uništinel. Avdive isi javera ki da verujbe, kova so ako verujngjan agjaar, sa akala šaj te phagel pe, ama o šehadeti na. Ko kalbi ti isi tut odova. Javno ker kufrija bare, širkija bare, na phagela akava. Dali normalno tano akava? Akava te ovel nešto so phagela, akava te ovel nešto so phagela. Pazin, akala trin, jekh, duj, trin. Tane nešto javer. Akava vikinela pe usuludin. O granke taro islam, hem phagela le nešto. A sudi, temeli, ako isi nešto so phagela, isi. Adava i tano baro širk, baro širk, ili baro kufr. Akala duj bukja phagjena akava šehadeti. Sa akava trebela te džanel, sa akava trebela te učinel. So i adava baro kufr, so i adava baro širk. Isi amen amen tikno širk. Isi amen tikne kufrija. Ola phagjena le šehadeti? Na. Na phagjena ola o šehadeti. Soske ola i tane samo gjunahija, samo grevija kola so nikalena amen taro islam. Čim na phagel o šehadeti, nikalela amen taro islam. Ama ako baro širk ili baro kufr keraja, togaš nikalela amen taro islam. Dali akava otprilika nešto halilen so i tani suština, so ka učina po adari, soske ka učina adava? Odova i tano adava. Mislinava deka otprilika jasno amenge so ka učina. Nane isto, vakerela Allah, okova kova so džanela, hem okova kova so na džanela. Olengoro primer tano sar o mulo hem o dživdo. Sar o mulo hem o dživdo manuš. Okova kova so džanela, hem okova kova so nane le znanje, na džanela. Amen našti sa ane dova hafizi. Našti sa ane dova muhadisi. Ama isi nešto so mora te džana. A adava i tano odova opšto islam. Sledno tema. Ka učina. Soj opšto islam, hem soj posebno islam. Ov tano jekh vera, islam tani, ama isi nešto soj opšto pravilo, hem posebno pravilo. Dali nešto mangena te pučen ko? So nane jasno? Ha? Jasno tano otprilika? Deka znajne mora te ovel amen bašo la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, te džana so izgovorina, te šaj te ova muslimanja. Te džana save ruknija isi len, kozom šartija isi adale lafen, soj adava tevhid, sar delinela po tevhid, soj adava širk, sar delinela po širk, soj adava kufr, sar delinela po kufr. Akala bukja ako na džangjem, sar ka ove musliman? Vakerela o Allah: "Fe'lem ennehu la ilahe illallah." Džan. Džan. Dakle, fe'lem, džan, prvo te džane deka nane aver Devel dostojno obožavibe osven Allah. Ili fe'lem ennehu la ilahe illallah. Džan o la ilahe illallah. Džan le, sikljov le, bizo te džane, te sikljove, nane te de leskoro vrednost. Nane te džane te arakhe tutar adava. Agjaar li? Soske tu ka džane so adava la ilahe illallah Muhammed Resulullah, togaš ka cenine le, togaš ka de leskoro vrednost, hem sa adava. Bizo manuš te džanel adava, so i la ilahe illallah Muhammed Resulullah, samo prazno te izgovorinel adava šehadeti, nane le hajri taro adava šehadeti. Soske, sar so prazno samo te ave te klanine namazi, a ma te le prethodno abdezi, ma te ovel tut gusuli, isi tut nešto taro adava namazi? Nane tut ništo taro adava namazi. Te postine, ama na džanea ništo, samo džanea deka trebela te kova, te postine, postinea, ama, primer, na džanea, akana sine tut ibadeti, khere te hana manje, phagela li to post? Phagela to post. Normalno tano post. Alo, agjaar tano šehadeti. Isi nešto so ruminela, isi nešto so čhivela tut ko islam, hem isi nešto so tano nevakidul islam. Nešto so ikalela e manuše taro islam. Molina Allahe tebareke ve teala, o Allah te vakherel amenge, te da znajne, molina Allahe tebareke ve teala te kerel amen iskrena, te da znajne, samo baši leskoro zadovoljstvo, adava but bitno. Molina Allahe tebareke ve teala te phravel amari godi, te haljovaja adava soj, te phravel amaro kalbi, te prifatina adava so haljovaja, hem o Allah tebareke ve teala te zacvrstinel amare pre adava so ka haljova, te ana le ko delo. Adala tane trin bukja, kova so mora te ovel muslimane, upra peste za te ovel muslimane. O šehadeti da neli izgovorinela pe moja, ama ko izgovorinea le moja, so mora te ovel tut? Mora te ovel tut jekin ko srce, ubeduvajne deka o Allah tano čačipaske jekh hem dostojanstveno gospodar obožavibaske. Deka aver gospodari uza leste na postojnen. Agjaar? Mora te ubedimo ko adava, ko kalbi. Hem pala ko adava, so tu te kere? Ako doznangjan deka o Allah tano gospodari, mora adava te ane le ko delo. A džanean li soj delo? Delo tano, koga tu haljovea deka o Allah tano jekh hem edinstveno dostojno kova soj obožavibaske, hem javera manuša anena leske neka sramno, tu adale manušencar ka družine tut? Našti družine tut adale manušencar. Soske, to din hem lengoro din odma razlikujnea. Vakergja o poslanik alejhi selam, čitingja o Allah tebareke ve teala: "Lekum dinukum veliye din." Tumenge tumari vera, amenge amari vera. Odma neli, taro jekh puti haljovea deka tlo dini hem adale manušeskoro dini nane isto dini. Dužnost amenge amen te kera daveti, te povikujna e manušen ko islami, hem slično. Ama na sminea te pletkina amaro dini javerengere dinea. Adava tano adava so tu amen ubeduvajne ko kalbi. So tu amen ubeduvajne ko kalbi? Deka inne dine indallahi l-Islam. Najpriznato vera ko Allah tebareke ve teala tano islam. Soske? Soske o Allah tebareke ve teala korkori ov svedočingja, vakerela o Allah: "شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم." Deka. Subhanallah. Akala svedočinela. Svedočinena, znači, svedočinena o la ilahe illallah. Deka o Allah tano jekh. O Allah, شهد الله. O Allah. O Allah svedočinela deka ov tano jekh. O melekija, شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة, znači o melekija. Hem dikh akana kava. Dobro, o Allah svedočinela O melekija normalno, ola na grešinen, ola džanena deka o Allah tano jekh. Ama džanena li koj aver svedočinela ko akava ajeti? Ve ulul ilm. Hem o džande manuša, okolen kas isi len znanje. Vakerela o Allah. Dik? Džande. Džande manuša. So svedočinena? Šehidallahu ennehu la ilahe illa hu. Akala, znači, o Allah ko akava ajeti, o melekija hem učime manuša svedočinena la ilahe illallah. Illallah. Tu našti svedočinea la ilahe illallah. Sa dži kote na džanea so svedočinea. E Allah, ja kate tu ma sporedno. O Allah tano Allah. O melekija tane stvorime te svedočinen akava. Stvorime o Allah, stvoringja len te svedočinen akava. Ama ki kraj ka okolo džande da manuša. Okola kova so džanena soj šehadet, ola da svedočinena la ilahe illallah. E amen mangaja ko anav Allahese te bari ta na te ova hafizija. Ma ola amen osnovno znanje soj akava la ilahe illallah Muhammed Resulullah. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم.